aleyküm, aziz teleseyirciler! Heşteg işte programması öz siyahetini devam ete. Acayip manzara, qar da yağa, Qırımımız er bir mevsimde öz güzelligini köstere. Şu fırsattan faydalanıp, sizlerni acayip olğan Cür-cür uçansuvına davet etemiz. Bugün ise programmamızda. On beş metrli boğazdan aqqan Ulu özen. Cayav ya da sport maşnalarında keçmege mümkün olğan yollar. Yazda er kezni quvandırğan ve raatlandırğan yarmalıq. Çoq sırlarnı taşığan Hapqal deresi. Epimizge belli olğan Mio moy Mio filmindeki terek. Efsanege esaslanğan güzel qıznıñ eykeli. Bir saniyede 200 litrni çıqarğan Cür-cür uçansuvı. Er kes yetip olamağan Cür-cür qobası. Uçansuv Ulu özenniñ on beş metr aşağısındaki boğazdan keçe. Ondan da ğayrı, bu yerlerge barmağa isteseñiz, Generalskaya, yani Ulu özen köyünden keçmek kereksiñiz. Bu yerden men kibi keçip olamacaqsıñız, amma acayip bir köpürçikler bar. Eger de bu yerge kelmege isteseñiz, öz maşnalarıñıznı, arabalarıñıznı Ulu özen köyünde qaldırıñız. O yerde sizni sport maşnaları bekleycek, olarnıñ fiyatı 1400, 1500 rubleni teşkil ete. Amma öz maşnasında yürgen insanlar da bar. Bu yerlerde taşlı yerler, men bunı tasavvur etip olamayım. Amma menim maşnam da yoq, men öz ayaqlarıma işanam. Köz qorqaq, qol batır degenleri kibi, bu işlerni yapacaqmız, neticesine irişecekmiz. Allağa şükür, ay Allam, oturmaq mümkün. Yarım yolnı keçkenim, pek bir yahşı şey. Yaz mevsiminde bu yerlerde türlü şeylerni tapmaq mümkün, meyvalar olsunmı, suv olsunmı. Şimdi qış mevsiminde tek bozlaysıñ, başqa bir şey kerekmey. Ne etip mında oturasıñ, yarmalıqlar da bar da, bir çay içeyik, yür mennen beraberlikte. Deldirgen bu qız. Qış mevsiminde nasıl yarmalıq, bir kimse mında yoq da. Hapqal yerlerine kirmezden evel sizniñ közüñiz böyle köstergiçke tüşe. Bu yerde yazılğan ki, odunnı yaqmaq kerekmey, tütün içmek kerekmey, ondan da ğayrı özüñiznen beraberlikte baltanı alıp, dereklerni kesmek de olmay ve ayvanat dünyasında ayvançıqlarnı tutıp öldürmege de olmay ve kereksiz çöplüklerni qaldırmağa olmay eken. Demek, bu yerde turıp biz söz bermek kerekmiz, Men ayta bilem, bu işlerni yapmacam. Alişer, sençi? Biz de söz berdik beraberlikte, keliñiz, devam eteyik. Selâm! Au! Kim bar mında? Ey! Uçansuvğa ketseñiz, sizniñ közüñiz acayip manzaralı tereklerge tüşe. Olardan birisi bik teregidir. Onıñ keñligini qoluñıznen orap olamaysıñız, çünki onıñ yaşını tamırları ikâye ete. Ve bu terekni siz çoq masallarda körgensiñiz. Keliñiz, beraberlikte o dünyağa barayıq. Smotri, strajniki! Eto nas işçut! Oni nas okrujili! Nado prâtatsa! No ved negde! Vse konçeno, Mio! Нет, Юм-Юм! Надо бежать, скорее! Вон они! Хватай их! Держи! Где они? Куда они пропали? Ищите там! Cur-Cur deñizden yuqarılıqta 468 metrni teşkil ete. Oylap baqıñız, on qatlı ev 40 metrni teşkil ete. Demek, 468 metr, bu tahminen 117 qat olacaq. Amma bu tabiatnı körip, quvanıp-quvanıp o yollarnı keçesiñ, çünki er bir basamaq, demek, bugün men kün devamında 117 qatnı keçmege söz berecem ve neticesine yetecem. Alişer, ne oldı saña? Aziz teleseyirciler, qış vaqtında bu telükeli yollardan keçe bilesiñiz. Körgeniñizge köre, bu yerlerden suv çıqa ve soñ buzlay. Demek, yer astından suv da çıqa eken. Yaz vaqtında bu yerlerde qızılçıqlarnı toqlamaq mümkün, amma şimdi o şeyler yoq. Qışta aktual olğan şeylerden birisi bu otunlardır. Bu yerde olarnıñ sanı çoq. Közleriñ toymay. Ne içün men bu yerlerde yaşamayım? Unuttım, mende gaz bar da. Bu yerge yaz künleri kirgeniñizde sizden yüz rubleni soracaqlar. Men bellesem, qışta bir kimse yoq, körgeniñiz kibi. Amma ratlanğan insanlar bar. Tüşkeniñizde yazılğan, bu yerde yuvunmağa olmay, çünki suvnıñ gradusı on bir gradusnı teşkil ete. Ondan da ğayrı, bu işaretke bir kimse inanmay. Mına endi Uçansuv Curcurğa da yaqınlaştıq. Qış mevsimi, ondan buvlar çıqa. Bu yerge kelgen insanlar qışın-yazın olsa da öz fotoresimlerini çıqaralar. Ondan da ğayrı şimdi sizlerde yaz mevsiminde nasıl olğanınen tanış etecem. Bu ise küz mevsiminde. Men belsem, bir şey deñişmey, amma tabiatnıñ yapraqları başqa diger anterlerini kiyeler. Demek, er vaqıt da bu yerler güzel, biz ise devam etemiz. Mına, yaqınca keldik, endi eşitesiñizmi, nasıl bu yerde sesler, tabiatnıñ küçü. Bir tarafımda ise baar olsa, ekinci tarafımda buzlama. Ondan da ğayrı, bu yerde bir daqqada 200 litr suv çıqa eken. Tabiatnıñ acaipligi, manzarası, men raatlanam. Qayerde turasıñız dep meraqlanğan olsañız, elbette, bu yerde turam, Cürcür uçansuvınıñ aqımında ve menim arqanımda acayip bir güzel qızçıq. Onıñ eykeli buluna. Bu efsanege köre, bu yerde bir oğlan kelgeninde, Suvdan ise güzel qız çıqa. O güzel qız onıñ qomşusı olğan, bu oğlan onı bilmegen. Bu yerde insanlar yuvunğanlar, ondan da ğayrı aytalar ki, bu yerde insan yuvunsa, demek o öz sevgisini tapqan. Oğlan da bu qıznı tapqanınen er yıl bu yerlerge kele ekenler. Suvlar, terekler, er bir şey buzlay. Ondan da ğayrı, bu acayip tabiatnıñ köklemleri türlü renklerge, manzaralarda bizge peyda ola. Ondan da ğayrı, töpege köterilseñiz, sizni bir yer bekley. Bu, Cür-Cür qobası. Afsus ki, bizim programmamız soñuna yaqınlaşa. Siz bu yerlerge keliñiz. Ne içün dep tüşünseñiz, siz bu yerde tabiatnıñ birinci seslerini duyasıñız. Cür-cür ve tabiat. Bu yerge keliñiz ve heşteg işte qoymağa unutmañız. Sağlıqnen qalıñız!